Hello guys, onek dini pore chwng tini training khainani phai tongo. Tabuk Hirapuro sokpaijak. Hingke chwng tabuk kheto thangwi tongo, kheto se khailai sinai. School mato khailiya, aro hingke satung bitlai chang chang bagwi. Tabuk chwng kheto thanglai tonglaio, hingke yang sokpaijak sap sap sokjak phunukgani. Tei phaina tongkho, sar chwng phaina tongkho. Yang hingke sako chwng sokpaijak gurlai borok. Hingke yang bwskang khe da mol tongo. Naitongdi chwng training khlaima rok phunukgani onek dini pore sino team malai lainai training khainani naitongo chwng. Wow, oro rosanai teno. Yang khe saklom dol dol. Ha, school mato godang siba abo salung chang chang kasik. Jam seri nai gidi. Oro khailaini chwng. Abo hwnkhe chwng kisa achuklai tonglaio ta, hwnkhe ayang sar chwng phaiya kho bong naisingtwi. Koyek jona phaiya kho bongno naisingtwi chwng tabuk achuklai kok salai tonglaio, onek din pore malai tonglaio chwng. Siriya. Mo kalbar. Malai dudu sung. Kaijakman pore to mal liya sung bai. Tini phaisu. Oro khailainai marnai hinsi. Jiten lumjak. Satung lungkha te, borok norok hwnkhe ba. Chwngle kwrak. Mul da. Ha? Tam photo rok bo nai. Photo hwnkhe ang bujang hwnkhe go. Sar sokbai khe iko achuk tongkha. Bo chwngno kok biti koi ekta sai khwnanai pho. Ani bai bwskango achugo. Sagor gana sai tongmani to sasap liya kisa khwnarwmani tongmani background no. Ayang kamano phai tongkho. Tei khoroknwi phaiyan tongkho ta. Sarno yang abo dangkhe mela dangkhe. Iko bo nung nabo. Mela do choli pekhe tamo? Noni Hirapur mela. Tamo aro kwchwng kwbangma nugo kwba paper o. Yang sei. Chwng puila short film khlaima rok. O ayang se, o ayang. Ayang naro harpik hilwi bulai laimani rok. A video tam jila khaimar kaisi do. Nasinglai tonglaio tei khoroknwi phaina tongkho tabuk hwnkhe, kamano hwnkhe to lama sokpaikha, hwnkhe tabuk sir Chiranjit phaina tongkho. Bo phaibaikha hwnkhe chwng training suru khlaisinai. Yang abo lerjak tongkha Sanjoy. Sanjoy ya. Wngkha. Swmai. Swmai to ang Sanjoy bo hwnjago. Swmai, Swmai. Sanjoy bono ang pura salai salai wngjago. Swmai sokbaijak. Ayang ko yang sintini khoroknwi kaijakmani kwtal. Da Mongol hwnkhe to kwtal ya, abo khe tara se man paijak. Yang tongkho Sagor. Tabuk Sagor mano Sagor nungna tongkho tabuk. Sagor yang sikre kho. Kaijak site bo pura chwrai heng tong sibole nwngbo. Haino. Oh. Tabuk hwnkhe Swmai tei chwng rok simi kaijakna bagwi tong sio sintini. Kaka Manob. Tam nungba. Din din boyes rwk chwrai heng rwk slai yana sikde. Tam nokha naisik ma changmani kosom kaijong khanmo. Naidi bono guri ma sakrwnai camera kisa twi rwna ma tongo. Bono kisa video guri ma sakrwnai. Bo onek din pore malai chong chwng. Onek din pore malai chong bagwi kisa video guri sakrwna tai duibar guri. Tak tesa lona kho bo. Tam hai rok bo. Tak joto phaibaikha je phainai hinai rok, hwnkhe tei khoroksa phainai. Ani mwkhang thaisa nai noro. Ani mwkhang jeswk phunukna nango ang ani vlog o. Ani channel hwnkhe ba norok ani mwkhang nukya hwnkhe tei rok jaglak. Ayang sir phaikha iko, bono naising tonglaimani chwng. Chwla naithok khe phai tongo sir. Pura sikla, pura sir tabuk sikla chok chok bwla ani bagwi chwla naithok sugwi tongo. Tabuk le malai baikha chwng. Oh. Jiten bo lumi tong phu. Tabuk hwnkhe chwng training cheng sinai ta sir phaikhe ba. Sir phai tongo, sir Dilip, bono phaiglak hinwi uansuk tongmani phaikhe bo. Sir nono phaiglak hinwi tongmani. Uansukmaya phaiya hinwi nai sogwi tong hai ko. Hwnkhe jotono tini ani vlog video kabaikha. Ayang bohok ongkhoro hwnwi sajakkha. Yang jotono tabuk dress chumlai tonglaio. Kung fu dress chumlai tonglaio. Ko six pack rok tong, six pack. Chwng oso phaiya de her sini chwng khlai tongo. Ha? Hanta. Ya somai. Bini oro kwlai langno hwnda. Training khaibaikha. Hwnkhe baksa kutul baikha, nogo thangbaikha baksa. Hwnkhe chwng tamo wnglaijak naidi chini mayu. Benglaimani kolomtwi sop, ekdam ongol kolomtwi sop. Ang bo tamo ang tei kolomtwi mankha ni ko. Nini tei bo mankha ta. Six pack rok kwrwi khe bini six pack. Body mankha. Bathai lai sani body. Body body tongo. Sani tongo sani. Ta bathai ta. To bathai ta. Bahai training khaimani bahai ma tongkha. Bohrok ongkha bini mayu lengjak kaham no. Gonji sliding tong. Lekha swnglai o mayu. Onek dini pore chwng tini training khaio. Ang kheno 2 bosor hai gap wngwi tongkha. Hwnkhe tini chwng hain hai cheng phiyokha. Onek lengkha, lub lengkha, bokhorok mihimkha. Maro suka tai sai hamliya. Khwna phung doi bachai manglakha. Buko body rok bahai. Hwngdi. Du pura khasta. Ene sila thonna do, sakor thonna do. Thondi. Nung de. Ye thonni phunuk de. Ni phunuk ni sa miyun ka. Mo mate. Patni te no na ji. Te se te se thik hai. O. Bile takhon tong phoda mole agen. Ano gym bo khai tong khon te sono. Gym khai ang ke ro ba par. Sawan sawan sai six pack. Nung le kisa phunuk de kaka. Kisa body phunuk sar kisa body phunuk bai de. An bahai bohong kho jokha. Motamuti ta. Motamuti. Ha nai da. Panjar lai nai tongo. Sagor bai kamano. Do do do. Dor di ang rohor na video rohor na. Ri do. Je jak phano je isa romwi rwdi. Rwdi, rwdi. Rwdi je isa rwthwng. Rwdi je isa rwswrwdi. Rwdi. Sirwlai di tamo. Kaijak bai kaijak ya. Wah, mo marble sa kaijak phano. Tang pali asuna. Tang pali ang. Tang pali ang ma kalai kheno. Tang pali ang ma kalai kha. Yang mo rak. Mo rak kha mo mo. Mayu. Ang beri diba. Tao ha he borok kwnwi rwlai tonglaio. Sakon sakor paina nai tongo tabuk. Uma rwlaikha rwlaikha rwlaikha. Sagor rwdi kwlwi suka nwng. Tam sar phana rwriya. Tam phana rwriya hwno. Nw. Rwlaikha. Rwdi. Kwnwi soman.